Fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau, ʻoku ʻiloa ko e Tātālanga ʻa Helepa ʻo Loʻau. ʻA ia ko e polokalama ia pea mo e kau Loʻau pea mei he Maʻananga Tonga, mei Tonga, fekauʻaki mo ʻenau ngaahi fakatotolo fakaako ki honau ngaahi malaʻe. Ka ʻoku ou fakatapu atu heni ki he misiteli ʻo e taukakapa ange fau ʻo e ʻunivēsi, ʻa e ʻi ai ʻoku ne puleʻi ʻa e ʻi ai kotoa pē. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, ʻoku ʻanautolu ʻa Kenipela ni. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ʻoku ne maʻimoa ako eni ki hono toketā ʻi Kenipela ni, pea pehē ki he kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, ʻa e kau taki lotu. ʻIo, pea pehē foki ki he Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Curtis Tuʻihalangingie, pea mo e ʻapi ko Pouono, ʻi heʻenau fai fatongia ʻoku fai. ʻOku talitali e Tonga kotoa pē te ke kau mai, pea mo moutolu te mou meʻa mai ki he polokalama ni, mamata ai he kahaʻu, ʻoku talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē. Ko e tau kaveinga ki he ʻaho ni, ko e Tuʻi Tonga mei langi, pea mo e tukufakaholo mai ʻa e Haʻa Tuʻi, pea mo hono ngaahi moʻoni, mo e ngaahi ʻuhinga totonu ʻoku kei tolonga mai ai. Pea ʻoku ou talitali lelei ʻa Lehāpoto, Viliami ʻAtelea Afeaki, pea mei Kauhalaʻuta, pea pehē mei he Maʻananga Tonga, ko ia e sekelitali ʻa e Loʻau, ke ma fakahoko e polokalama ni, pea ko ia te ne tataki, pea te u toki tānaki atu pē ʻa e ngaahi fehuʻi mo e ngaahi kaukau. Kae ʻikai toe fakalōloa, te u tuku kia Lehāpoto ke ne hoko atu, ka ma toki fononga atu ai pē ai. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa Siosiua Lafitani. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito ki hoʻo fakatapu. Pea ke u siʻi kau atu pē mo au ia he fakatapu naʻa ke ʻosi hanga ʻo fakangofua ke kamata ʻetau polokalama. Fakamālō atu. Ko e moʻoni, moʻoni, meʻa ko ē ke lau ki he Haʻa Tuʻi Tonga. Pea ko e tui lahi au ko e kaveinga ni ʻoku hangē tau ʻosi maʻu loto pē tautolu ia. ʻE tau Professor. Ko e faʻa talanoa maʻu pē ke fili ʻa e taimi, mo e fakalakalaka mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ka ke tau tefito ki he kuonga ni, ke tau sio ki he meʻa ʻoku hoko he hotau palanite mo māmani lahi ko eni ʻoku tau ʻi ai, ē? Ko ia ko e kiʻi tānaki pē ko e kiʻi fakamaʻalaʻala mai ki he kaveinga. Ka ʻi ai ko e pehē leva ʻa e fakakaukau. Ko e Haʻa Tuʻi, ʻa eni ko ē ke tau tokoni mei Tonga. Naʻe fatu mei langi, ē? Tau ʻilo kātoa pē hisitōlia, kamata mei he ʻAhoʻeitu. ʻA e ngaahi meʻa kātoa ē, tau tala. Naʻe fai kātoa ʻi langi, fatu ʻe he Tuʻi Tonga. Ko e anga ʻetau lotu muʻa. Ko e anga pē ʻetau, anga ʻetau tui, mo e anga ʻetau fononga mai mei onoʻaho. Ko e meʻa kātoa pē naʻe fakatoputapu, pea fakaʻeiʻeiki ko e anga, ko e meʻa naʻe fakaʻotua. Lahi ʻaupito ko e malaʻe tonu eni ʻo Tupou-mo-Lotuma. Ko e anga ke ne lahi ʻaupito ʻene talanoa ki he haʻa pea mo ʻetau hisitōlia ko ē ʻo fakaholo mai ʻa Tonga. Ka neongo ia, ko toʻo mai pē ke talanoa pē ki ai ke hangē pē ha toe fakamoʻui mai pē ko e poupou pē. Ko e hangē ko e sio ki he anga ko ē taimi ni, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi hotau māmani, lahi mo veve, lahi e ngaahi meʻa kehekehe, lahi mo e ngaahi ʻaitiolosia, mo e ngaahi kaveinga kehekehe. ʻO e meʻa ko e pule lelei, pe ko e taki ha fonua, pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga ko eni fakapolitikale, pe ko e kau atu mo e fakalotu, mo e fakasōsiale, fakaako, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻO hangē ko ē, ʻosi lōmekina ai pē hotau tala ko ē hotau haʻa tuʻi, mo hotau haʻa ʻotua. ʻA ia, ko e anga ko ē kiʻi fakakaukau Palōfesa. ʻE ʻikai ke lava ke vāmamaʻo ʻetau talanoa tautolu ia ki he Haʻa Tuʻi mo e Haʻa ʻOtua. ʻA ia ʻoku na kamata mai pē e Haʻa Tuʻi ia mei he Haʻa ʻOtua. ʻE ʻikai ke lava ke na māvae kinaua, ē? Ka te kau ʻalu foki e poto, ʻalu mo e fakalakalaka mo e ngaahi meʻa kehekehe ko eni ʻoku hoko he taimi ni. ʻO hangē ʻoku kiʻi lōmekina ʻetau fakakaukau ko ē ki he, ko hotau tupuʻanga pea mo e Haʻa Tuʻi mo e ngaahi meʻa ko ia. Kae kehe, ko e haʻu foki e taimi ni ko e haʻu he pule fakatemokalati, ko e pule fakakominiusi, mo e ngaahi founga pule kehekehe ʻo māmani. Pule fakakepitolisi, mo e ngaahi pule kehekehe. ʻOku lolotonga femoʻuekina ʻa māmani, ʻo hangē ko ē ʻoku siʻi tuēnoa e pule fakatuʻi, mahalo ʻikai ke lahi e ngaahi fonua ke nau kei tui ki he pule fakatuʻi. Nau tafoki nautolu ʻo saiʻia he pule fakatemokalati, pe ko e pule fakakautau, pe ko e pule fakakominiusi, pe ko e hā faʻahinga meʻa. ʻOku ʻasi foʻou mai he taimi ni ke ne hanga ia ʻo tohoakiʻi ʻa e fakakaukau ʻa e tangata he ʻaho ni. Mahalo ko e meʻa pē ʻe Palōfesa Pouluaki, Tonga ia he taimi ko ē, hangē pē ha ʻotua. Toputapu ʻaupito pē Tuʻi Tonga ia. Ngaahi meʻa kehekehe ʻoku lave ʻilo pē ki ai e kakai e fonua ē, mo e kau fanongo. Toki ngata e ʻave hifo mei he Tuʻi Tonga ki he Tuʻi Haʻatakalaua, ʻo kamata ʻasi mai e Hau. Hangē naʻa vahevahe leva, fai he Tuʻi Tonga e meʻa fakatoputapu, ko e meʻa tatau. Kae nofo maʻu pē ʻa e fatongia fakaʻotua ia ʻi he Tuʻi Tonga. Kae kehe, kiʻi lave nounou pē ki ai, ʻikai ke nofo maʻu, ko e anga ia ʻetau tupu fakaholo, ē? Aʻu mai ki he kuonga Tupou ʻUluaki, ko e faʻa lahi ʻaupito pē hoʻo talanoa au ki ai, ē, Palōfesa Lafitani. Ki he foʻi haʻa tuʻi foʻou ko ē naʻe kamata ʻe Tupou ʻUluaki. Ko e Hau, ko Tupou ʻUluaki, ko e tuʻi ʻo Tonga. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e Hau ia. Hau ia ʻo Tonga ia Tupou ʻUluaki. Sai. Ko e kiʻi meʻa ʻoku mahino ke u hanga ʻo ʻa e tuku fonua, mo e toe fakafoki e fonua ki he ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻOtua, talanoa ki ai, ko e ʻOtua pehē ko e ʻuluaki haʻa tuʻi mei he ʻAhoʻeitu. Naʻa nau aʻu mai kia Tupou ʻUluaki, hangē ko e faʻa talanoa lahi ki ai e Palōfesa. Hangē ha kamata ko ē, ʻuluaki, ua, Tupou ua, ʻa e foʻi haʻa tuʻi foʻou ia. Ka ko e Tuʻi Kanokupolu pē foki. Sai, toe fai ʻene foʻi langi mamaʻo, mo ʻene foʻi ngāue ʻana ia, tau pehē ʻoku fisifisimuʻa ʻaupito Tupou ʻUluaki, toe fakafoki pē Tupou ʻUluaki ia ʻa e fonua ki langi, ke toe foki pē ki ʻUaimole. Ka neongo ia, ʻoku totonu pē ke tau toe sio pē ki he sitoa hokohoko mai ai. Kae kehe, telia naʻa tō atu ʻeku fakamatala ia ki he tafaʻaki ʻoku ʻikai ke fuʻu lahi ʻeku ʻilo ki ai. Ka te u toe fokifoki mai pē. Sai. Vakai ange e talanoa ia. Mahalo naʻe ʻomai he faʻahinga ʻilo ia pea ko kau Siu. Kamata. Palōfesa tali ai e lotu Kalisitiane. Ne tali ai ko e lotu Kalisitiane. Ko e langi maʻu e sio ʻa Tupou ʻUluaki, lotu muʻa, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai. ʻI he tukuʻau mai mei he maʻalaʻala fē tau sio ki ai mei he Loʻau. ʻOku ou lahi tō talanoa ki ai he palōfesa, fakapolokalama he, ki he anga e hisitōlia e lotu. Ka ʻoku ou toʻo mai pē ngaahi polokalama ko eni ke tau sio fie meʻa ko eni. Ke faingofua ke anga ʻetau polokalama, ē? Ko e palōfesa te ke lava ke hū mai, ko e te maʻu ki he foʻi poini lalahi ʻe ua pe tolu. Ko e fiemaʻu ke ta talatalanoa ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻeku poini ʻaku ia ke ʻoua ʻe lōmekina ʻetau siʻi lotu muʻa, ʻoua ʻe lōmekina ʻetau kamata mei he ʻOtua. He ʻoku lahi e meʻa kehekehe fakamāmani lahi he taimi ni. ʻOku afe kakai ia pea ʻoku afe māmani, māmani. Afe nautolu ʻo taʻetui ʻOtua pē. Lahi e ngaahi meʻa lahi. Kae kehe ka ko e kaveinga kehe. ʻOku ʻi māmani, ʻoku ʻi tākaki lalahi ʻi māmani. Tokua ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu e ʻOtua. Hangē ʻoku kiʻi mole e ʻOtua. Kae kiʻi hū mai palōmesi, palōmesi. Mālō ʻaupito Lehāpoto, pea ʻoku ou tui ʻoku ki hotau, ki ho ʻeiki mo hotau kāinga, ʻoku nau meʻa mai ʻa e tofa hala mai ʻoku ke fai pea mei he kamata ko eni ʻetau polokalama mo hoʻo hanga ʻo huluhulu mai ʻa e ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ki he tukuʻau mai ʻa e Haʻa Tuʻi, ʻoku ke hanga ʻo fakamamafaʻi mai poini mahuʻinga ʻaupito ʻi hoʻo kamata, hoʻo fakamanatu mai ʻa e fekauʻaki ʻa hono fokotuʻu ʻo e Haʻa Tuʻi pea mo Langi, ē? Pea neongo ko e ʻOtua motuʻa ka naʻe angai fakaʻotua hangē ko hoʻo talanoa, ʻa e faʻahinga tāpuhā, mo e faʻahinga ʻapasia, mo e faʻahinga fakangeingeia, ʻi hono fokotuʻu ʻo e Haʻa Tuʻi, pea mo ʻenau maʻu e fakakaukau mahuʻinga ki he feliuliuaki mai ʻa e Haʻa Tuʻi, hangē ko hoʻo talanoa ki he ngaahi, ki he hū mai ʻa e Haʻa Takalaua, hū mai ʻa e Haʻa Tuʻi Takalaua, ko e Haʻa Tuʻi ʻo aʻu mai ki he Haʻa Tuʻi Tupou ʻo e ʻaho ni. Kau mālie ia hangē ko hoʻo hanga ʻo fakamanatu mai, ʻoku tātātaha e ngaahi puleʻanga fakatuʻi. Tātātaha ki he ngaahi puleʻanga, ka ko e puleʻanga fakatuʻi ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakaʻapaʻapa mo e hiva, mālie ʻaupito neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe ia ki ai. Ka ʻoku ke ʻomai e ʻuhinga fakalangi, ē? He ko ʻetau fefaʻuhinga, ʻi he anga ʻetau fefaʻuhi ʻi he ngaahi kuonga ko eni, ka ʻoku kei mālohi pē haʻo e ngaahi fakakaukau fakalangi ki he anga ʻetau pea mo e fakatupu, ʻoku ʻikai ke mole, pea mo e ʻOtua, hangē ko hoʻo fakamanatu mai, ʻikai ke nau toe tali e puleʻanga fakatuʻi, pea ʻoku ʻikai ke nau toe tali ʻe nautolu e talanoa ki he ʻOtua, ko e meʻa fakafonua, ē? Ka ko hoʻo hanga foki ʻo fakamanatu mai ko e Haʻa Tuʻi. Mālō, mālō ʻaupito, Palōfesa, ko e moʻoni, moʻoni meʻa ʻoku ke fakamatala mai ki ai. ʻoku ou laveʻi pē, ʻo e taimi te u toʻo mai foʻi poini. Fatongia, mamahiʻi meʻa, pea mo e tauhi vā. ʻO fakahoko ʻaki ʻenau nofo, naʻa nau ʻiloʻi pē nautolu ʻenau fatongia ke fai. ʻIloʻi pē kau taki ʻenau fatongia ke fai, ʻiloʻi pē ʻapi, ʻiloʻi e haʻa. Mo ʻenau, ko e meʻa ia ʻoku tau kei tolonga mai hotau ʻulungaanga fakatonga. ʻE anga ʻeku sio atu. Ka ke, anga ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e ngāue lahi ia ke fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa, ko e ʻikai ke ha meʻa fini, ko e meʻa pē ʻoku ou fai ʻoku ou fakamanatu atu pē. Ngaahi poini ko ē. Hē atu ʻetau saienisi ʻatautolu, mo ʻetau ʻilo meʻa kehekehe fakamāmani he taimi ni. ʻOku hē ia meʻa ko ē, ngaahi moʻoni meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ki ai. Meʻa mahuʻinga, mahuʻinga pē. Taimi ni, Palōfesa, ko e anga pē ʻoku kiʻi tukuhua. Ki he ʻOtua, ki langi. ʻA ia naʻe mei maʻu e meʻa ko eni ʻe he kakai Tonga. ʻA ia ko e faʻahinga ʻulungaanga eni ʻa e kakai Tonga he taimi, meʻa kotoa eni naʻe puleʻanga honau fatongia. Koloa pē ke nau mamahiʻi e kaveinga, koloa pē ke tauhi honau vā ki hē mo e mo e. Sio ki he paku lahi ʻaupito pē mei he ngaahi meʻa ia. ʻOku toe fehuʻi ia he taimi ni, kuonga ko eni. Ko e hā e meʻa naʻe siʻi pehē ai e kakai toʻa. Kae kehe, ʻuhinga ki he faʻahinga meʻa ko eni. Ke tau tuku hifo e ngaahi fokotuʻutuʻu naʻe fai mei langi. Kau Falefā, hifo mo Talafale. Ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi meʻa ia. ʻE anga ʻeku sio he taimi ni, te tau pehē ʻoku laulaunoa, pe ʻoku taʻeʻaonga. Kiate au, Palōfesa. Ko e tuʻu lahi au ia. Ko e tuʻu lahi au ia. Ko e Loʻau pē mo koe, Palōfesa, mo tō ko sai ange, mo ʻilo, mo lea, mo fakamatala e kaveinga ke mahino. Tapu, hō mai mo e ngaahi nāunau, ʻe kapau te tau taʻetokanga ke fakaonopooni e meʻa kehekehe, ko e siʻi hē ai, ka siʻi melē mo atu. Ka koloa mahuʻinga ko eni tau, ʻa eni. ʻO hanga tō mai ke tau kaveinga ʻaki, ē? ʻA ia ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito mahino kiate au. Fakaʻosi pē kiʻi poini ʻoku fie tuʻu hake. Ko hotau loto ʻi Tonga. Ko hotau loto ʻi Tonga, naʻa ke fakatalanoa lahi ki ai, Palōfesa, ka tau fili ki he taimi naʻa tau lokupo ai ko ē, ʻetau ʻapi Maʻananga ko ē ʻi Tonga, Loʻau ko ē ʻi Tonga. Naʻa ke talanoa lahi ki he toto. ʻA ia ko hotau loto ʻi Tonga, ʻa tautolu ʻoku kamata mei he toto. Ka ko e toto ia, ʻoku hoko pē toto ia, taimi ʻosi ai ko ē ʻaonga e toto, hoko leva ia ko e laumālie. Taimi ko ē tau hūfanga he fakatapu, tau mate ai ko ē, ko e hingoa e laumālie. Hoko atu e ngāue ʻa e laumālie. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku ke talanoa lahi. Kae kehe, ko e ngaahi poini ʻoku ou fie toʻo hake ko ē, ke tau nofo ai, ke tau mahuʻingaʻia ai ʻi heʻetau koloa tupu fakaholo. Pea lahi hū mai ko ē ngaahi faʻunga pule kehekehe. Mo e temokalati mo. ʻOku sai pē temokalati ia pē. Ke fakatalanoa lahi pē ki ai, Palōfesa. Lahi fakafonua. Naʻe ʻosi ai pē ʻa e meʻa ia. Hangē ko ʻetau sio atu ko ē ki he tala fatongia, tala ʻalofi, tala hau. Ngaahi pea pehē, kamata ke mōlia, ʻa e taimi ni ʻoku Facebook ʻa e kakai pea nau tau lau pea nau ʻikai ke toe ha faʻahinga meʻa. He taimi ni, ka neongo ia, tau feinga pē ke tau fokifoki pē ki he ngaahi lelei ko eni ʻoku talanoa ki ai e palōfesa Pōtui Lahi. Ko e ongo foʻi poini ʻe ua ʻoku mahuʻinga ai ko e talanoa ko e ke lahi ʻaupito, te ke toe talanoa lelei ange tuʻa. ʻO talanoa ʻi hotau toto. ʻAlu mei ai hotau faʻunga meʻa kātoa ʻoku tafe he toto. Tau fakaʻapaʻapa fakatonga ko e hā fua ʻetau ʻilo. Ke fakatala pē ko au ke DNA. Pea ko toʻo e ngaahi meʻa ko ia, ko nofo pē he taimi lahi fakakaukau ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko e lahi e liliu ʻa māmani he taimi ni. Ko e ʻomai tekinolosia foʻou. ʻOku ʻi ai e ngaahi faitoʻo eni ia ko e tāmateʻi ʻetau DNA. Ka ko e tau sio fakatonga ʻatautolu, mahuʻinga ʻetau toto, mahuʻinga pea mo ʻetau laumālie, ʻikai ke lava naua ia. Ko e ʻosi ko ē ʻetau taimi ko ē ʻi māmani, kuo hoko atu he laumālie. Ka ko e meʻa lahi ko ē, ko e talanoa ko ē ki he fatongia, mamahiʻi meʻa, mo e tauhi meʻa mahuʻinga ia. Ke tau nofo ko ē he taimi ni, tau ō ʻo ako, tau ʻilo e fatongia fakaako. Pe ko ʻetau ō ʻo ngāue, tau ʻilo ʻetau tuʻunga. Naʻa tau ʻosi talanoa lahi ʻaupito kitautolu ki he ʻapi, ki he faʻahinga, mo e haʻa. Ka ke palōfesa, ko e ongo foʻi meʻa pē ʻe ua, kapau te ke hū mai he taimi ni, pea fakaʻosi ai pē ʻeta talanoa. ʻAi ke pē ke fai tolu pē ʻoku ou fiemaʻu ke ke talanoa ki ai. Neongo lahi ʻaupito e ngaahi meʻa kehekehe ʻe fai ki ai e talanoa. Ka ko e kiʻi foʻi poini pē mo e foʻi kaveinga ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai ke ne taki mai ʻetau fakakaukau ki ai. Mālō, palōfesa. Mālō ʻaupito ʻe Lehaapoto, pea ko e poini mahuʻinga ia ʻe tolu. Lave atu pē ki ai, tānaki atu pē ha ngaahi fakakaukau ki ai. Lau taʻataʻa, pe ko e lau ʻi he fakakaukau ko ia. Ko ia. Pea pehē foki ʻo e fatongia, ē? Pea ʻoku ou tui ko e poini mahuʻinga ʻaupito ia ʻoku ke hanga ʻo ʻomai ʻa ʻenau kehekehe mo e fekauʻaki pea ʻoku mahuʻinga he ko e haʻu foki e talanoa DNA he ʻaho ni ko e talanoa fakaikiiki ko e tolu hangē ko ē naʻa ke hanga ʻo ʻomai. Ko e talanoa toto ia ʻoku ui ko e ʻaho ni, ʻoku ui he ʻaho ni ko e DNA. Ē? Pea ko e talanoa laumālie ia, ko e mālie ki he talanoa laumālie, he ko e talanoa ia naʻe tupu pē faʻahinga ʻo e tangata mei he kamataʻanga, mo ʻene talanoa laumālie, ē? Pea fononga mai, pea ʻi ai mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe, pea toki fai mo e ngaahi fakaʻuhinga ia ki he laumālie, ka naʻe ʻasi pē mei he ngaahi moʻui ʻa e ngaahi sivilaise, pea hangē ko e tukuʻau mai ʻa e ngaahi lotu, kau ai e lotu faka-Kalisitiane, mo e lotu faka-Siu, ʻa e ngaahi lotu motuʻa ko ia, naʻa nau talanoa maʻu pē ki he laumālie, he ko e meʻa naʻe ke moʻui pē ʻa e faʻahinga tangata ʻi he sino mo ʻoku toe ʻi ai mo e faʻahinga ivi ke lava ai. Pea ko e taimi ʻoku tau ʻalu ai ki he talanoa laumālie mo e tau fakakaukau ʻo e ʻOtua, ē? He ko e talanoa ki he laumālie, ko e hangē ko hoʻo fakamatala ko e tau ʻalu ia ki he talanoa ʻOtua, ē? Pea ko e meʻa leva ʻoku tānaki mai ʻi he poini tolu, hangē ko hoʻo fakamatala ki he fatongia. Ko e talanoa ko ē ki he toto. Ko e DNA. Ko ʻene haʻu ʻoku pāpaasi mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Pea ʻoku haʻu ai ʻi he talanoa toto ia ʻoku fai mo e talanoa ai ki he ngaahi ʻulungaanga, pea mo e ngaahi fatongia. Ko e meʻa ia ʻoku ou fie tānaki ki ai, ʻoku tau talanoa toto, tau talanoa tautolu ai ki he ngaahi fatongia. Ki he laumālie, ē? Pea ko e toto ia mo e laumālie, ko ʻena ngāue ko ē ʻoku fai, ko ʻena fai ʻa e ngaahi fatongia, ko ʻena tauhi vā, ko ʻena fefakaʻapaʻapaʻaki. Pea kapau ʻe maumau e ngaahi meʻa ko ia, ʻe maumau e talanoa toto mo e talanoa laumālie, he ko e meʻa ia ʻoku fakafōtunga mai ai. ʻA e talanoa laumālie mo e talanoa toto ʻoku fakafōtunga mai ʻi he fai, ē? Pea ʻoku ou tui ko e tānaki pē ia ʻoku ou fie fai atu ʻe ʻApotu, kae fakafoki atu kiate koe ke ke hoko atu pē, kapau ʻoku ke kei faingamālie pē ke ta hoko atu pē ha ngaahi tānaki fakakaukau mai, pe ko e, ē, kae fakafoki atu ʻe ʻApotu, mālō. Ko ia. Ko ia. Mālō ʻaupito, Palōfesa. Ko e kiʻi poini pē eni, ke te poupou atu pē ke teketeke atu pē ki he ngaahi meʻa ko eni naʻa tau talanoa ki ai. ʻA e foʻi lea ko eni ko e tuʻuloa. Ko e tuʻuloa ia, mahalo ko e meʻa ia ke ke ʻauha ia. Ko e meʻa kotoa pē, ka ko e fakakaukau, mei kamata pē mei he ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē, fatu ʻe he ʻOtua, ko e meʻa kotoa pē, kau ai e ʻOtua, fakakaukau, mo e meʻa kotoa pē, meʻa ia ʻoku tuʻuloa. ʻIkai ke ʻauha ia pe fakatangata, ē? ʻA ia ko e fakavavevave pē poini ko e meʻa ko e taimi. Ko e anga ko ē ʻoku toe sio fakamamaʻu atu ko ē he taimi ni. Kamata pē mei he Haʻa ʻOtua, hangē ko e lave, naʻa ta kamata mai ʻeta polokalama. Hoko mai ʻa e ʻAhoʻeitu. ʻO lele mai ai pē ʻo aʻu mai kia Tupou Ono he taimi ni, ē? Ko e tuʻuloa ko ia, ʻe Palōfesa, ko e meʻa ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai ko ē ke huluʻi ko ē he taimi ni. Tau pehē pē, teʻeki ke kolonia, teʻeki ke veuki ʻa e ngaahi foʻi moʻoni meʻa ko eni ʻi ha kuonga, pe ko ha faʻahinga faʻunga pule muli, pe ko e sola ki Tonga, ē? Kei nofo maʻu pē faʻunga pule ʻa Tonga, he pule mei he Haʻa ʻOtua, pule mei he Haʻa Tuʻi, pea mo e pule ʻo aʻu mai ki he taimi ni ko eni, tau aʻu mai ki he ngaahi kuonga ko ē meʻa naʻa ku lave ki ai. Ngaahi kuonga ʻoku fakalakalaka meʻa kehekehe ʻa māmani pea ʻoku kaikai lakalaka teʻeki ke tau ʻalu mo e taimi ke liʻaki ē ka tau ʻomai tautolu e meʻa foʻou ko ē, ko e faʻunga pule, fonua ko ē, meʻa ko ē, meʻa ko ē. Ka ko e anga ko ē, ko e fakakaukau ia ki he foʻi lea ko ē ko e tuʻuloa. Ko e tuʻuloa, teʻeki ke kolonia, teʻeki ke mafuli. Ko e talu pē mei he pule Haʻa ʻOtua, hoko mai mei he ʻAhoʻeitu, ʻo aʻu mai kia Tupou Ono, ʻoku kei nofo pē ʻa Tonga he koloa ko eni, ko e Haʻa Tuʻi. Sai, ko e anga ko ē meʻa te tau sio mei Loʻau, ko e anga pē ʻeku fakakaukau, ka te luva mai pē ke fakaʻosi pē ʻe Palōfesa ʻeta talanoa. Pea tokolahi pē ʻetau kau ʻo faʻu ha ngaahi talatalaifale, faʻu ha ngaahi akonaki foʻou ke hako tupu ko eni e fonua. ʻOku tokolahi pē ʻeku sio pē Palōfesa ki he toʻutupu he taimi ni, ʻoku ʻikai ke nau mahino nautolu e meʻa ko eni ʻoku ta talanoa ki ai. ʻIkai ke nau mahino, mahalo ʻoku lahi pē ʻenau mahino nautolu e sio vitiō, mo e sio ngaahi meʻa muli, sio sipoti, ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku mahuʻinga ke tau hanga mei Loʻau ʻo faʻu ha foʻi platform, ē? Ha foʻi halanga ki he kahaʻu ko Tula. Ma fakatalanoa lahi ki ai mo Tupou Molutumu. Ko e ʻai ki he senituli tolu e lotu, pea mo e ako, pea mo e fakalakalaka ʻi Tonga, ē? Ko Tula he tonu ki ai e foʻi platform foʻou, ke kamata mei Loʻau, kamata pē ko e Palōfesa mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Ke ʻi ai ha kiʻi talatalaifale, ke ʻi ai ha faʻahinga akonaki. ke fai ki he hako tupu e fonua pea mo e kahaʻu ʻo e fonua ke kei pātoloaki ai pē tuʻuloa, kae ke Ka ko e ngaahi meʻa kehekehe pea mo e kau ʻInitia, ka neongo ia, te u tuku atu Palōfesa, ko Tula, ko e anga ia ʻeku sio ki he kahaʻu, ko e taimi pē ke mo hanga mo tau change la mo, you know, ʻo faʻufaʻu. Hā ko e platform ko ē ke fai e tukutuku laumea ki hako tupu, meʻa lahi pē ʻoku maʻu ai e Palōfesa. Mālō. Mālō ʻaupito ē Lehāpoto, pea ʻoku ou tui ʻoku ta haʻuhaʻu pē heni ki he konga fakaʻosi ʻa ʻeta polokalama, ʻi hoʻo hanga ʻo fakamanatu mai ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni, ko e fakakaukau ki he, kātaki. E fakakaukau ki he tuʻuloa, ē? Pea ʻoku ke hanga ʻo fakafehoanaki ia, ko e ʻuhinga hoʻo talanoa ki he tuʻuloa, pea ʻoku ou tui ko e poini ia ʻoku mālie, ʻoku ou mālieʻia ai he ta aʻu mai ki he fakaʻosinga ko eni. He ʻoku ʻuhinga hoʻo talanoa ki he tuʻuloa, ko e tuʻuloa ʻa e foʻi faʻunga fakatuʻi ko Tonga. Ē? Hangē pē mei he kamata hoʻo talanoa. Ko ia. Hanga fakamanatu mai, ko e talu eni ʻene haʻu. Ē, ko e talu eni ʻene haʻu pea mei he toʻu tangata ʻe fiha ʻoku tau ʻalu eni ke tau ʻalu ki he taʻu ʻe 2000 pe toe lahi ange ʻa e fai fatongia mai ʻa ʻetau foʻi puleʻanga fakatuʻi, pea ʻoku tau pōlepole ai, pea ʻoku mahuʻinga hangē ko hoʻo talanoa ke tau hanga ʻo pukepuke, mo kei pātoloaki, pea ko ʻene mahuʻinga he ko e meʻa ʻoku tolonga, pea hangē ko hoʻo fakalea ʻanenai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fekauʻaki mo e ʻOtua, mo e laumālie, ʻoku tolonga ia pea ʻoku ʻikai pē toe ʻosi ia. Ē, ʻi he anga ʻa ʻetau sio ki he hisitōlia, ē, pea ʻoku ou tui ko e konga ia ʻoku ta haʻu ki ai, pea hangē ko e fokotuʻu fakaʻosi naʻa ke fai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke toe fakasio, ke faʻu ha ngaahi faʻunga, ha ngaahi platform, pe ko ha ngaahi hikinga ʻo e moʻui, ke ne hanga ʻo poua ʻa e foʻi fakakaukau tuʻuloa ʻa e haʻa tuʻi, pea ke fakafehoanaki foki ki he anga ʻa e ngaahi liliu vave ʻo e ʻaho ni, pea mo e moʻui fakatekinolosia, mo e moʻui fakaʻekonōmika, pea mo e ngaahi politiki, haʻu foki he ʻaho ni ʻa e ngaahi politiki kehekehe mo e ngaahi tokāteline ʻo e politiki kehekehe pea kuo nau fihifihi. Pea kuo nau fanafanau, pea kuo ʻikai ke toe ʻilo he faʻahinga ʻo e tangata pe ko e hā e meʻa te nau muimui ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku ke fakamanatu mai, ko e tuʻuloa ko ē ʻa ʻetau puleʻanga fakatuʻi mo hono ngaahi tefitoʻi fakakaukau, ʻoku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga pukepuke, ʻe faʻu, hangē ko e fokotuʻu pe te tau ngāue ki ai ko e ke tau toe siofi e fekauʻaki ʻa e tolonga, ʻa e tuʻuloa mo e tolonga. Ko e tuʻuloa mo e tolonga, ʻoku ʻuhinga ia ko e ngaahi meʻa ʻoku lelei, ʻoku malava ke tuʻuloa mo tolonga. Pea ke tau hanga ʻo siofi ʻa e anga ʻa hono haʻihaʻi ke fononga lelei pea mo fononga melino pē, pea fiefia pea mo e fakalakalaka mo e liliu e ʻaho ni. Ko e foʻi fakakaukau ia mahuʻinga ʻoku ke hanga fokotuʻu mai, ʻoku fakatuʻu ʻaki ʻeta polokalama. Ka te u tuku atu kiate koe Lehāpoto kapau te ʻi ai ha meʻa ke ke fakatuku mai mo ke tānaki mai pea ta tatau ʻaki ia. Mālō. Mālō ʻaupito Palōfesa. ʻOku ou fiefia ʻaupito Palōfesa te ke hanga ko te ʻOtua ia ko e fatu ʻe he ʻOtua ha meʻa ʻoku tuʻuloa. Pea ko tautolu ko e tangata, ko ʻetau meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau fatu pē ha meʻa ʻe moveuveu. Ko e ʻuhinga ko e fatu ʻe he tangata. Kae kehe, ʻe lahi pē tipeiti mo e talanoa saienisi mo e meʻa kehekehe, mo e meʻa taimi ni. Ka ʻoku ou tui lahi ko e meʻa ko ē naʻa ku fakaʻosi atu ko ē, fokotuʻu atu. Ko e taimi pē ke hanga ʻe he Loʻau faʻu faʻu ha halanga foʻou ke tau, ke vā lelei pē tautolu e tangata, vā lelei pē mo e ʻOtua, vā lelei pē ko e Loʻau. Ko e anga ē, ʻoku te nau lava fai fatongia ko ē. ʻA ia ʻoku ou huluhulu atu. Ko ʻene fakakātoa ko Mālō atu, mālō ʻaupito Palōfesa ki hoʻo ngāue mai mei Loʻau, mei Maʻananga, Kenipela, pea mo e kau taki ko ē mei Senē, mei Nuʻuaka. Pea ko e anga ʻetau fononga, ke tau fai ha ngāue, meʻa ʻaonga ki he fonua, ka tautefito ke tuʻuloa. Fai ha ngāue ke ʻoua ʻe movete, ngāue ke tuʻuloa. Mālō ʻaupito Palōfesa. ʻOku ou fakamālō atu ki he ʻOtua, ʻi he aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he tuku taimi mo e vahevahe fakakaukau, pea mo hoʻo ʻomi ʻa e fokotuʻu ʻa fangatuku ke tāpuni ʻaki ʻa ʻetau polokalama ki he efiafi ni, ko e fokotuʻu ke siofi ʻe he Loʻau, ke tau kamata fakakaukau atu ki hono faʻu ha fala, hono faʻu pe folaloa ha fala, pe ko e faʻu ha kalia, pe ko e faʻu ha vaka, ke ne hanga ʻo pukepuke ʻa e fekauʻaki ʻa e tolonga ʻa e Haʻa Tuʻi, pea mo ʻene felāveʻi mo e ngaahi liliu fihifihi, pea mo ʻikai ʻamanekina, taʻeʻamanekina ʻoku mapuna mai pē ia ko e ʻuhinga ko e anga e fāliunga ʻa e taimi pea mo e taʻeivā ʻo ʻetau moʻui. Ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate koe ki he fai ki Nuʻusila ke lava e fatongia ko ia, pea mo toki foki atu mo Siosi, kae toki hoko atu ʻetau fai fatongia, pea mo toki hoko atu kamata lalava mo lalanga e fakakaukau kuo ke tuku mai, fakakaukau mahuʻinga ʻaupito. Mālō, ʻofa lahi atu kiate koe, kae toki vakai ʻa ho taʻefe. Mālō. Mālō. Ngataʻanga ia ʻetau polokalama Moelehāpoto, Viliami ʻAtele Afeaki ia mei he Maʻananga Tonga, kae mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.